Zé Bílio ye un produtor cicuirano de raça mirandesa. Cun la boiada d'arrimado a 70 bacas parideiras i dous buis, mantén-las an lhiberdade ne l tapado al lhado de las lojas ou, cumo hoi se diç, ne l stablo. Eilhi lo fumos a bisitar i alhá pudimos ousserbar las parideiras, ls bitelos yá grandotes i ls bitelicos de lheite. Tamien lo pudimos ber a carrear palha de trigo pa l dar als animales, porque cun bai lenho, sin chuber i cun friu de rachar peinhas, la yerba queda amarrucadica ambaixo l touron i nun s'assoma para que la cria s'alimente. Por fin, botoumos uas palabritas. Dius te lo pague, siu Zé. Isto ye l que obriga l tiempo malo. Ye ua calamidade. Quantos lheba? Lheba 28. Yá dá para un mes. Yá deben de star a comer ne l campo, mas nun hai, que bamos a fazer? Hai que lutar. Zé Bílio, buonos dies. Buonos dies, mercés a Dius. Sós produtor de baca mirandesa. Sou. Di-mos ua cousa, se fazes fabor. Quais son las caraterísticas principales deste animal? Ora ben, las caraterísticas principales deste animal son la robustez, beleza i buona carne. Portanto, son las trés principales. Era un animal de trabalho i hoije inda ye ou yá nun ye? Hoije yá nun ye animal de trabalho debido a la mecanizaçon que se fizo. Portanto, ls tratores i las máquinas fazen l sistema todo i nós yá nun podemos, portanto, unhir las bacas cumo se fazie antes, meter ls arados cumo arábamos i carros i todo cumo se fazie. Agora isso yá nun hai naide que faga. Hai quien lo ten só por tener un gusto ou por tener ua junta de bacas para mostrar. Para mostrar. Aquilo que era antigamente. I qual ye la base de la alimentaçon desta raça? La base desta raça, todo l que eilhes comen, ye todo natural. Ye desde yerba, abena, centeno, trigo, portanto, mas l principal ye la pastaigie. Cerrados, cun buon pasto, i l que caraterizan, i l que le dan l sabor i la qualidade a la carne. I di-mos ua cousa, desde quando ye que sós produtor de bacas? You yá naci cun eilhas. Ah, anton cunta-mos un cachico essa conta. Ui, mãe, yá ye mui grande. You yá naci debaixo deilhas, yá mius pais tenien, yá mius abós tenien, portanto, tenien que, naqueilha altura, tenien mirandesas porque fazien falta para trabalhar. I era ls meios de trabalho que habie, era la fuorça que habie, i todo assi. Pronto, you yá naci cun la mirandesa. Depuis, criei-me eiqui, inda fui, fiz ua formaçon, portanto, tengo l sétimo anho antigo, mas mesmo assi, quando chegou l 25 de Abril, isto mudou un pouco, começaram a aparecer cun outras raças, a saber de lheite, que fazien lheite, que aquilo, que aquel outro, mas nun chegaram a lhado nenhum. Agora, la mirandesa tornou-se outra beç natural i tornou-se a fixar nesta zona, ne l solar deilha, que son seis concelhos, l solar deilha, embora haba muita baca por esses países fora, pul Alentejo, toda essa Beira Alta, Beira Baixa, hai muita baca mirandesa. Mas mesmo assi, l buono, buono, buono ye l nuosso solar mirandés mesmo, l nuosso solar de la raça mirandesa. No Praino? No Praino, todo no Praino. I anton hoije, portanto, apostemos mais nisto, you i muitos colegas mius, muitos amigos mius, cuntinuamos a fazer isso. Porquei? Porque ye ua carne de las melhores de l mundo, ou se não la melhor de l mundo. I depuis tamien tenemos gusto, lembramos-mos quando éramos pequeinhos cun aqueilhas mirandeiras, aqueilhos cornos, aqueilha beleza, aqueilhos cuncursos, aqueilhos que se iba a Miranda al die de San Juan, i era un buono ua pessoa lhebar ls bois, mostrar ls bois buonos i las bacas buonas que tenie, portanto, ye un gusto, an primeiro lhugar ye un gusto, i depuis ye ua necessidade, i para starmos cun outros que não son deiqui, anton stamos cula nuossa. Anton, mas isto agora ganhou mais força cun l associativismo. Ah, claro, portanto, ls agricultores ou produtores de raça mirandesa ou qualquer outras raças, debido a la situaçon que stá, tanto a nível nacional cumo internacional, ténen que se agrupar, porque la union fai la fuorça. I anton, se pudirmos pór todos juntos, cunseguimos i trabalhamos mais i tenemos mais produçon i tenemos outras qualidades i tenemos, portanto, mais fuorça, tanto no mercado cumo na produçon, a produzir. I quando ampeceste yá cula bacaria? Há quantos anhos? Yá comecei an 97. An 97. I para terminar, diz-me só ua cousa. Cumo ye que se diz quando ua baca stá cul cio? Oh, isso, ua baca quando stá cul cio, nós dizimos no nuosso mirandés i no nuosso tradicional, la baca stá touronda. Obrigado, Zé Emílio.